Припинок. Стоятова. Наступний припинок Запорозька площа. Наступний припинок Запорожская площадь. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Запорожская площа. Наступний припинок Радіяльний. Наступний припинок Радіяльний. Осторожно, двери зачиняются. Припинок Радіяльний. Наступний припинок завод ігристих він.
Наступний припинок – троллейбусный парк. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры. Наступний припинок – Алтайская 2. Осторожно, двери зачиняются. Уважаемые пассажиры, скоростное падение Наступний припинок – Байкальская. Осторожно, двери зачиняются.
Так, тогда
Блядь. Как я хочу поссать, ёбаный твой рот.